Sarkaçları, pandülleri nasıl kullanalım? Bunlardan nasıl faydalanalım? Belki birçoğunuz bununla ilgili uygulamalar yaptınız, dersler aldınız ya da ilk defa tanışıyorsunuz. İşte bu gördüğünüz diyelim ki herhangi ucunda ip, zincir olan bir taş ya da işte diyelim ki bir kuars kristal. Tabii ki bunların seçimleriyle ilgili birazdan anlatacağım. Ve sallanması, salınım yapabilmesi yeterli olan bir sistem. Ve diyelim ki bana sonucu evet ya da hayır diyebileceğim bir konuda destek için kadim bir bilgelikle ilgili bir sistem. Geçmişteki birçok özellikle binalar, birçok matematiksel işlemler aslında gördüğünüz bu sarkaç sistemiyle yapılmıştır. Ve bugün gittiğinizde özellikle hani Uzak Doğu'da, Singapur'da, bazı işte değişik böyle Feng Shui ile yapılmış otellerde falan bunlarla ilgili bazı özel de durumlarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz tanıtımlarıyla ilgili. Şimdi nasıl kullanalım, nasıl faydalanalım? Bunlarla ilgili zaten inşallah ekip olarak güzel dersler ve sistemler, atölye çalışmaları yapacağız ama en azından hani biraz haşır neşir olalım, biraz kullanımla ilgili bilgiler hatırlatalım istedim. Diyelim ki bir sarkaçı elinize aldınız. Aldığınızda önce onunla temas etmeniz önemli. Çünkü her madde canlı arkadaşlar. Siz ona canlı gibi değer verdiğinizde canlı gibi size cevap verecek. Her türlü madde. Fakat özellikle sıkıştırılmış kuartz, kristal gibi, elmas gibi, işte diyelim ki yarı değerli taşlar gibi çok yoğun mineralli bileşikler, atomlar. Bunlar etraflarına ekstradan bazı ışınımlar da yayarlar ki bunlardan faydalanabilmek. Yani frekansı, sıkıştırılması ya da birbirine sürtünmesi ne kadar yüksekse enerjileri de o kadar yüksektir, iyidir. Ben burada birkaç tane taştan ve metalden denemeler yapacağım size ve konuyu anlatmaya çalışacağım. Önce temas ettik ve ona sorun. Size çalışmak istiyor mu? Kalbinize bir bakın. Ve ondan sonra ilk yapacağınız şey arkadaşlar evetinizi ve hayırınızı sorabilmek. Şimdi tabii burada bir sürü farklı taşlar da var. Onları da anlatacağım. Ben kendim için özellikle hani kullanımda seçtiğim hani algılamam kolay olsun diye şöyle ucundan bir şey tutacak bir şey seçiyorum ki hani şurayla da temas etmesin diye. Bu konuda gümüş olması, frekansı iyi iletir. Şu dokunulacak yerinde altın olmasında fayda var. Ama sadece bir ipten de yapabilirsin. Gördüğünüz gibi. Yani herhangi bir taşa, herhangi bir cisme sadece bir iple bağlayabilirsin. İşte diyelim ki herhangi bir metale, tabii bu biraz daha ince, özellikle mühendiste jeoloji sistemlerini kullanıyorsanız çok ince açılarla çalışmak ileri seviyede gerekiyorsa ya da işte diyelim ki küçük taşlarınız varsa bir şeyin içine doldurup bu şekilde de ucuna bir zincir bağlayarak da kullanabilirsiniz. Önemli olan çünkü burada sizsiniz ama tabii ki araçların da iyi olmasının faydaları var. Ben işte diyelim ki sadece ucuna basit bir ip bağlayarak da herhangi bir taşın bakın şu şekilde yaptığım olmuştur. Hemen tık tık o anda bir şey lazım, bir şey ölçmem lazım. Hemen bununla yapabiliriz. Tabii ki en önemlisi sizin kendi ruhsal görünüz, kararınız, ölçme sistemleriniz. Fakat bazen de dediğim gibi öyle bir şey oldu ki sistemden, doğanın ritmik uyumundan fayda alabiliriz. Bunu devamlı yapmak için değil, her şeyi sormak için değil, herhangi bir konuda diyelim ki birçok çalışma yaptınız, sezilerinizi, ilhamlarınızı yeteri kadar diyelim ki faydalamadınız ya da o anda başka bir alanda enerjiyi kullanıyorsunuz, o anda faydalanmak için yapabilirsiniz. Daima kullanmak için değil. Burayı yine altını çizdik. Soruyorum, benim evetimi ve hayırımı bana göster diyorum. Sağ elini daha çok kullananlar sağlarını alsınlar, sol kullananlarsa sola alsınlar. Ve avucunuzu açın ve kendisine sorun. Size önce diyelim ki evetini göstersin. Bana evetimi göster diyorum. Bakın bana evetimi göster dediğim zaman öncelikle ne yapıyor? Şu anda bende sağdan ne yapıyor? Evet. Sağa doğru dönüyor.
Soldan sağa doğru dönüyor. Benim evetim şu anda buymuş. Peki diyorum ki bana hayırımı göster. Bugün hayırımın gücü biraz az. Yeteri kadar hayır dememişim. Evet. Gördüğünüz gibi hayırımı gösterdi. İlk başta belki bazılarınız başladığında çok küçük küçük daireler yapabilir. Zihniniz çok fazla müdahale etmek istediği için durdurabilirsiniz onu. Küçük hareketler yapabilir, hiç çalışmayabilir. Birkaç gün önemli olan burada şu, zihninizi ve yorumunuzu oradan alabilmek. Her türlü konuyla ilgili bakın. Siz de yönlendirebilirsiniz, siz de hareket ettirebilirsiniz. Bu gücünüz zaten var. Önemli olan buradaki gücünüzü almanız ve objektif olarak bunu bırakmanız. Ben şimdi şöyle basit bir test yapayım dedim. Mesela şimdi bu muzu aldım. Bu muz bana faydalı mı diye soruyorum bakın. Bu muz bana faydalı mı? Şu andaki aldığım bu muz bana faydalı. Şimdi bu muzu şu anda yemek bana faydalı mı? Şimdi diyeceksiniz ki bu muz sana faydalıydı. Oysa ki şu anda faydasız çıkıyor. İşte soru sormanın böyle bir inceliği var. Yani doğru soruyu sorduğunuzda doğru cevap alırsınız. Yani bir şeyin size şu anda yemek faydalı değil ama normalde bunu yemek bana faydalı. Bu normalde faydalı bir ürün ama benim şu anda yemekten hemen sonra bunu yemem bana faydalı değil. Bakın soruyu nasıl sorduğumuza bağlı. Şimdi diyelim ki kestane. Diyorum ki bu kestane faydalı bir yiyecek mi? Evet. Bu kestane Ünal için şu anda faydalı mı? Değil. Yani soru sorabilmenin tekniği bu konudaki en önemli şeylerden bir tanesi. Bakın diyelim ki onun dışında bazı başka deneylerde de kullanabiliriz. Mesela bir şeyin enerjisini sorabiliriz. Çevrim sayısını sorabiliriz. Mesela diyebilirim ki bu tuz, bu bir kristal tuz parçacığı. Bu tuz diyelim ki insana faydalı mı? İnsana faydalı. Peki bu tuz hayvanlara faydalı mı? Evet. Şu anda bu tuz yemek benim için faydalı mı? Değil. Şimdi buradaki istersek sarkaçların içindeki taşların, kristallerin enerjilerini ölçebilir. Onların enerjisinin gücünün ne kadar olduğunu tespit edebilir. Sorular sorabilir. Ve sorularınızın sadece cevabının evet ve hayır olmasına özen gösteriyoruz. Yani yorum değil, netlik soruyoruz. Ben şimdi bu anlamda başka bir şey yapmak istiyorum size. Bu şimdi benim de danışmanlığını yaptığım hani beyin için özellikle epifiz ve hipofiz, tiroid bezini temizleyerek oradaki mineral eksiklerini iyileştirerek bedene fayda vermek üzere bir sistem. Şimdi diyorum ki bu bana faydalı mı? Çok şükür faydalıymış. Şu anda bundan bir tane alayım mı? Alma diyor. Çünkü sabahları sadece bir tane alıyorum. Peki. Bana bunun şu anda enerjisini göster. Şimdi bu enerjisinin içerisine arkadaşlar çizilenlere bir bakın. Ne çiziliyor? Çizilen şekle bakın. Bu dikkat ederseniz aslında bir atom gibi. Hani böyle dikey. Neredeyse hani sağa sola böyle kendisini ne kadar atıyor. Ben bakıyorum tabii şimdi demek ki diyorum bak bunun enerjisi çok yüksek. Tabii şöyle arkadaşlar şimdi dediler ya bu evde şimdi bir de hani faydasız şeyler yok mu? Bir de zararları ölçelim. Dedim buraya eğri odun bile giremez. Sadece faydalılar girer dedim. Onun için sadece hani şu anda kullanabiliyorum veya kullanamıyorum diye. Evet bakın şimdi atomu bir tur attı. Bakın bir tur attıktan sonra şimdi burada çok dikey yani dikey geçmek üzere. Şimdi evet. Şimdi bu sefer tersine bir atom çiziyor.
Ben de sizlerle beraber şu anda ilk defa yapıyorum bunu ve ilk defa şimdi bir şey görüyorum. Önce bir kere sağa doğru bir atom yaptı. Ondan sonra da sola doğru bir atom yaptı. Ben çünkü başka şeyler sormuştum buna. Evet, yani pozitif ve negatif olarak denge yapıyor. Gerçekten ben de şu anda sizlerle beraber bunu görüyorum. Yani demek ki önce bir atom çiziyormuş, bir atomik olarak bir sistem, bir enerji yükseltiyormuş. O pozitife gittiği kadar da bu sefer aslında diğer tarafa gidip bir denge haline getiriyormuş. Evet, canlı yayında bir test yaptık ve sonra da dengeye getiriyormuş. Bakın, sizlerle beraber ilk defa yaptığım bu da bir test. Evet. Şimdi biz ne demiştik? Özellikle Beyond Smart Balance denge için yapılmış bir sistem diyorduk. Çok şükür bunun da şeyini gördük. Şimdi onun dışında diyelim ki hani küçük taşlar doldurup yapabilirsiniz. Bunlarla testler yapabilirsiniz. Şöyle de yapalım. Hani dedik ya hani bu şey faydası zararı için. Mesela şöyle diyeyim. Şimdi başka bir taşla yapayım bunu da. Şunla yapayım. Bu muzu yemek bana faydalı mı? Evet. Diyor ki bu soru bakın kabul görmedi. Yani ne fayda ne zarar. Bir şey yok. Peki bu muz kabuğu bana zararlı mı? Değil. Bakın bu muz kabuğu bana ne faydalı ne zararlı. Yani bunu yememin benim için bir anlamı yok. Şimdi yani sorularımızı bu şekilde sorabiliriz. Şimdi gelin biraz daha işin mekanizmasını kavrayalım. Şimdi ne dedik? Kainattaki her cisim, her zerre, her cüz titreşiyor ve her an hareket halinde. Dünyamızda, yerde, varlığımız her an bu titreşim halinde. Onun için bizim kainata, evrene sorduğumuz her türlü soru, beynimizin içerisinden maddeye, atomların içerisini doldurarak o anda iletilen soru cevap olarak bir titreşim olarak bize yansıtılıyor. Hatta bunu birçok fonksiyonel hekim biliyorsunuz hani parmak deneyimleriyle, kinesiyoloji testleriyle, kol, bacak indirme, kaldırma testleriyle de yapabiliyor. Ama çok daha basiti, çok daha hani kolayı direktman çok eski kadimlerine kullandığı sarkaç olarak kullanabiliriz. Bundan faydalanabiliriz. Burada dikkat edeceğiniz şey zihninizi kenara çekebilmek, zihninizi orada yönlendirmek için kullanmaktan vazgeçmek, mümkün oldukça elinizi sabit tutmak ve sorunuzu sorup, net sorularınızı sorup kenara çekilmek. Ve çok yakın zamanda inşallah sarkaç eğitimlerimiz, atölye çalışmalarımız, bedeni aynı zamanda tabii şöyle küçük bir şey de vereyim. Diyelim ki mesela herhangi bir şeyin enerjisini ölçtük. Size faydası değil, zararı var. Ve o anda tek yiyeceğiniz yiyecek o, tek içeceğiniz içecek o. Onun enerjisini de sarkaçla iyileştirebilme ile ilgili sistem ve teknikler de var ki bunlarla da ilgili inşallah yakında yapacağımız çalışmada daha derin bilgiler anlatacağız. Şimdilik sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.